Nita karone Nagamese coat olop di ase de. Wahan ekta tu chula khan nathakile nejabo. Samaj te Nita tu thakibo lage. Etu hoile Teneya bi agi jabo. Mas dhura khan laga jali tu jinda thakile dukh pai hobo. Aro hat khali ghor te ahibo. Nita khan muk mita nathakile samaj te manu khan sob polai jabo de. Samo Nita ekjon tu kandi bhal awaz nishina hobo lage. Nita ekjon tu kotha kobole talent bi thakibo lage. Sob pura pala tu dhoribo jane. Jodi kunuba pura e maribole tu jane. Bishi Nita khan pura kotha dangor koile bi kam tu kunuba Nita pura e kori di ase. Nadi dangor par koribole tu apuni chutani par najanile apuni moribo. Samaj ekta loi jabole tu poisa aro dimag thaka pura e nohoi. Hoile bi Nita koribole talent nathakile bodnam e hobo de. Janwar logo mila khuli pura e maribi. Situation hisab pura e kotha kobi de. Apuni pani te khelibo mon thakile chutani par janibo lage. Etu hoile apuni nomoribo aro apuni laga naam bi naharabo. Samaj te Nita koribo mon thakile poila samaj laga art tu janibo lage. Etu nohoile apuni otai karone naam thaki hoi jabo de. Shikar khan pura jor pura maribole koshish nokoribo lage. Hoile bi guli bhal pura maribo lage. Etu hoile apuni bisara tu pabo. Kotha dangor koa pura nohoi. Hoile bi kam bhal kora pura manu khan khushi pabole dibo lage. Kotha pura tu hala kore. Hoile bi on pura tu piche nisai kena nijor kanda bi noponja tak ini jai. Samaj te hala kora khan tu thakibole ase. Hoile bi ki bhal etu tu koribo lage. Apuni madad kora pura dusra khan bhal kori dia tu otai karone apuni saman ase. Dukh manu khan uthai kena bhal kori dia tu Nita bhal ase. Uthai nijor jana tu thik ase koa khan pura samaj banabole naparibo. Apuni samaj banabo mon thakile poila huna khan koribi. Dao pura jor pura kata tu nohoi, hoile bi tar thaka pura e katibole pare. Joborjost pura samaj tu loi ja nohoi, hoile bi chonon pura loi jabole koshish korile samaj agi jabo. Anda khan pura bhat lobi, hoile bi tar khan piche nibirabi, apuni anda nishina hobo. Napara khan Nita pura bhat lobi, hoile bi tar khan piche nijabi, apuni tar khan nishina hobo de. Mas bi ponch pali hardi bishi thaki de. Samaj te bacha khan tu bishi dukh pai de. Koa khan sob pura koa nishina kori dile kobole nathakibo thakise. Nita khan pura koa nishina sob kori dile etia tu eku koribole nathakibole thakise. Hoile bi moke ase nohoi. Apuni dunia banabo mon thakile chukuli mara tu apuni bhal hobo lage. Nita khan tu mon dangor koribo aro kichira nohobo lage. Apuni samaj piche te samel hoi kena samai dibole naparile dunia tokai dia tu apuni hobo. Apuni samaj te time dibole naparile charibi na. Etu nohoile apuni dunia tokai dia manu tu hobo de. Chita tu tat nathakile patla hoi jabo. Nita ekjon tu mon huru hoile dunia badli koribole naparibo. Etu kot huni kena samaj aro nita khan olop tu bodli hobo karne di ase. Aro joldi ami duijon log koribo de.